بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъер муфтияс, АхӀмад Афандияс, ахиралда имамзабазул, гӀалимзабазул данделъи гьабун, цинги гьениб цере лъурал цо-цо суалал рукӀана, дибирзабаца жамагӀатаз кӀвар кьез ккол суалалха, хасго гьаб ахир заманалда. Цинги гьелъул цояб букӀана, диналъул вацал, гьаб ригьин цӀаялда хурхун, гьаб гӀедал лъимал заманалда рукъалда руссинарехха. Гьелда тӀадчӀей гьабила гьеб, цинги гӀадамаз гьоркьо гьелъул бицун, гьеб бичӀчӀин гьабиланха. Гьанже гьелъул жакъа цо дажу бицин нилъеца, хӀакъикъаталда гьеб гӀар мехалъ лъимер, яс йикӀа, вас вукӀа рукъалда руссинаби, диналъул вацал, гьеб буго нилъеца бищунгоха, умумуца, чӀахӀияца бищунго кӀвар кьез кколей, тӀадчӀей гьабиз кколей суал бугеб. Щай? Щайгурелъул гьеб буго тӀоцебесеб иргаялда диналъги Аллагь аварагас нилъедасан тӀалабги гьабулей, цинги Аллагь жинда жанир разилъиги бугей, цинги аварагасул суннатгиха. Аварагасул суннат. Щайгурелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер авараг, досда цере рукӀарал аварагзаби киналго гьеб ригьин гьаби, гьеб нух буго гьез нилъее лъураб, бихьизабурабха. Цинги хасго гьаб ахир заманалда нилъеца тӀадчӀей гьабиз ккола заманалдха, гьеб хех гьабун дол лъимал рукъалда руссинаризха. Щай? Щайгурелъул питнаби гӀемера, мунагь-хатӀа гӀемера. Мисалалъе, батӀи-батӀия трубкабила, интернетила, цинги хасго гӀолохъаби пасат гьарулей жал, цинги телевизор букӀа, газет-журнал рукӀа, цӀакъго гӀемер буго, диналъул вацал, нилъер цинги нилъгогиха, нилъер лъималги гӀун бачӀин мегӀерги мекъса ккезарулел жал, средстваби гӀемерлъун ахир заманда. Нилъеде бихьизги бихьула, цинги гьединлъидал нилъеца гьелда тӀадчӀей гьабиз ккола, гьелде тӀадги, мисалалъе, нилъер умумузул, дозул умумузул гӀадинаб доб яхӀ-намусги, цинги доб жо къартӀги, диналъул вацал, гьаб заманалда гьечӀо. ГьечӀ мехалъ цинги нилъеца доб гӀолохъабада жалго жидерго шагьват къинабизе, цо дагьаб яхӀ-намус, цо бихьинчилъи хӀалтӀизабин абун гьечӀлъуха доб жо, доб кинха доз душижабил. Аварагасул хӀадис буго, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал гӀолохъабаде хитӀаб гьабун муйха. ГӀолохъабила нужеца, нужер рес бугонани, ну, гьанже доб хитӀаб нилъед умумудги букӀинариха. Щайгурелъул, нилъер гӀадат буго умумуца лъимал рукъалда руссинегӀан дозул тӀалаб гьабулха. Квенги, ретӀизги, цинги рукъалда руссин гьаризги жогиха. Гьанже аварагасул хитӀаб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ле, гӀолохъабин абун, нужеда кӀол бугонани, хъизан агьлуги гьабун, гьеб хьихьизги, цинги бетӀербахъи гьабизги, гьеб шаргӀалъ бихьизабураб хӀалал къагӀидалда, аварагас абулеб, нужецадила руччаби рачел. Руччабиги рачинчӀого, доб бетӀербахъиги гьабун, доб боцӀи-мал, мисалалъе, нужего бокьухъ бугела, руччабиги рачун дол хьихьела. Нужги хъизанги хӀетӀ кӀечун Аллагьасул нухдасан ине балагьил нуж. Гьанчи кӀвар бугонани, нужер гьедин рес батичӀонани, щиб жабили, чӀужу ячин рес гьечӀо. Гьанчи дов чияс щиб жабил, аварагас малъул буго, дов чияс шагьват къинабизха. Гьанчи хъизан ячине рес бугонани, дов чияс жани шагьват багъарулей гьечӀонани, гьечӀес жани шагьват букӀунарин абу жо гьечӀлъу. ГӀар мехалъ гӀолохъаба жани шагьват багъарул. Гьанчи аварагас абулего, кӀал ккуйл нужеца. КӀал ккуялдалъун шагьват къинабил нужеца. Гьа, кӀал гьанчи чан чияс нилъеда гьоркьо кӀал кколей шагьват къинин абурни, паризаяб Рамазан моцӀалъ кколар нилъец кӀал, паризаяб Рамазан моцӀалъ ккойзру кӀалал нилъец рецӀуваре, шагьват къинабизинги аб нилъец кӀалищ кколей гьаб заман? Ну, ккур иманги щулия, цинги души жабур чияс кколдоб, ну, гӀемерси гьеб 99 проценталъ гьеб жо гьабуларха. Гьа, гьанчи щиб жабили? Давайха хотя бы гьал лъимал заманалда рукъалда руссин гьари, гьеб гьечӀеха дол хӀарамлъиялъ цӀунул жо бугеб. ХӀарамлъиялъ цӀунуле. Жидерго шагьват къинабизе гъоле чӀужуй нилъец ячун, досий чӀужу ячуна йиго щибизе? Дос шагьватги къинабизе, дов чияр руччабахъги балагьичӀого вукӀине, трубкаба жаниги дов васандичӀого вукӀине, цинги хӀарамлъиялъги цӀунизе, дос гьабураб мунагьалъул нилъер такъсир, нилъер кӀарчанлъиялдалъун дов мунагьалда ккечӀого вукӀинха. Нилъеца заманалда досие чӀужу ячинчӀони, заманалда яс рукъалъ кьечӀонин, диналъул вацал, доз гьарурал мунагьал нилъее тӀад лъидал рачӀун. Дозги жаваб кьезе ккола, нилъецаги жаваб кьезе ккола. Гьединлъидал гьеб нилъеца цӀакъ тӀадчӀей гьабизе кколеб суал буго, диналъул вацал. Цинги гьеб буго тӀоцебе жамагӀат, гӀадамал, обществогоха лъикӀлъиялде бачунеб, цинги жалазул тӀоцебе нилъеца тӀадчӀей гьабизе кколеб нухги буго гьеб, гӀар мехалъ лъимал цинги рукъалде руссинарехъа. Нилъ чӀола гьебгоха, гьебго гӀадатазги буго гьеб хвезабунха. Цинги гьебго кӀалтӀе чи вачӀар мехалъ, мисалалъе, аварагас абулеб буго, ригьин гьабулила бечелъиялъе гӀоло, ригьин гьабулила тухум-кьибилалъе гӀоло, ригьин гьабулила диналъе гӀоло, ригьин гьабулила доб, мисалалъе, дуй чӀужугӀадан ячунила дулъул берцинлъиялъе гӀолоха. Аварагас абулеб буго, нужее талихӀ къварагӀун батанани, нужеца дин цебе гьабила. Дин цебе гьабила. Гьа, диналъухъ гьанчи ригьингун чагӀи кӀалтӀе рачӀар мехалъ яс гьариз букӀа. Гьанчи дол чагӀазул диналъухъ, мисалалъе, чан чи нилъер балагьун? Цониги чи балагьуларин абизе бегьула. Бечелъиялъухъ балагьула, цинги довас цасул институт лъандан балагьула, довас асул рукъ будан балагьула, цинги досул хӀалтӀи будан балагьула. Ну, гьеб рахъалги батила, цо цӀехес кколахъалха, мисалалъе, минаги, цоги жогиха. Ну, мисалалъе, дов чиясул дин нилъ балагьуларха. А нилъеде аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀоцебе нужеца гьаб дин тӀаса бищел, тӀоцебесеб иргаялда дин лъел нужеца. Гьелъ нилъер доб гьечӀолъухъа, нилъеде аварагас малъараб куц, ригьин гьабулеб къагӀида нилъеца цӀунул гьечӀо, гьеб цӀуничӀо жо сабаблъун буго, диналъул вацал, нилъер ригьнал риххулги, цинги нилъ хӀарамлъиялда кколги, нилъер лъималги, дозул мунагьал цинги нилъее тӀад рачӀингиха. Жакъа гӀадин пасатаб заман, диналъул вацал, гьаб дуниял бижарас букӀун батиларо. Гьебго нилъеца абурха, телевидение, интернет, гьал трубкаби, газет, журналал, жодор жани смело абизе бегьула 70% гӀадамал гуккуле, гӀадамазул гӀакълу одурманивать гьабуле, гӀадамал къосин гьаруле, гӀадамада Западалъул хьвада-чӀвади, капурзабазул хьвада-чӀвади бусурбабада берцин бихьизабуле, кинабниги жо 70% нилъ гуккул, нилъ къосинарул руг жо буго, гьеле гьеб СМИги букӀа, цоги жоги букӀа. Цинги гьелда хадув ун, гьанчи мисалалъе, гьеб трубкабиха. Нилъер жив-живасул кодоги бугеб, нилъер лъимада, цинги кӀалъайзе лъаралсин абухъго лъимазе босун багьа-багьай трубкабиги кьурул нилъеца, диналъул вацал. Школалда, мисалалъе, учительзабаца, директорзабаца дов рахъар мехалъ, нилъги дузде тӀад кӀанцӀизеги инаруго. Нилъее ургъел гьечӀо нилъер лъимазул гӀадуялъул, нилъер лъимазул цӀалиялъул, нилъер лъимаз щиб жо балеб ургъел гьечӀо, дозие бокьулеб жо босул буго, чӀезабул буго, цинги дозул дини рахъалъул ургъелги гьечӀо. Аллагьас цебе нилъеца лъидал долъул жаваб кьезе буго. Нилъер лъимал жакъа, нилъер лъимал сабаблъун ккезе руго, диналъул вацал, нилъеца гьале гьадин риччарихъан тани, нилъ жужахӀалде рачиналъе нилъер лъимал сабаблъун ккезе руго. Гьа, мун берцин вугониги щиб? Мун рузманалда вачӀин вуго, дуца как бал буго, дуца кӀал ккун буго. Гьа, дур лъимаца гьабулечӀо доб. Гьаб гӀун бачӀин буго гӀелал тӀада, нилъер лъимал тӀада, нилъер вообще контроль гьечӀо. Ясазухъ трубкаби руго, 90% цӀикӀкӀун абиларо, гьеб цӀикӀкӀунги бугезги бугебха, 90%-ин абила, гьел васалгун гьеб трубкаба жанисан, цоцад васалгун кӀалъалги, цоцаде жо-жо хъвалги, диналъул вацал, ругезги руго. А нилъеда гьечӀин ккола, нилъеда ккола нилъер лъимал месед бугин, цинги нилъер цере додинан хӀал вилълъу доз. Трубка бахъананиги, чанги яс йикӀуниго, сим-картаги кисани лъун, къватӀихун ккар мехалъ гьуду-гьалмагъалъул трубки жани добги лъунги, додин кӀалъалелги ратулел. Ну, нилъеца гӀемерси ясалин абул батӀалъи гьечӀо, васазеги кколеб жо бугеб. Ясазего гӀад мунагь, гьеб жоялъул, свиданиялъулги, чияралгун кӀалъаялъулги, зина-хатӀаялъулги, диналъул вацал, нилъеца ясазулал кӀодо гьабун хадуб васазеги дулдаго бащад мунагь букӀун жо бугеб. Даже ригьнал рукъалда руссаралцинха. Гьеб трубкаба жанисан чияр ясалгун, ясал-васалгун души чанги ригьинцин биххулеб, диналъул вацал, гьеб жо сабаблъун. Россиялда къватӀи я йихьичӀей, я лъаларей, жеги рагӀинчӀей чигунха, яс бихьинавгун, вас ясгунги связалда рукӀунев. Гьел цоцазда, мисалалъе, дуе яс Россиялдаса яс гьаниги ахӀун, или дов вас дуе ун, долъ ахӀун, гьедин случаялцин раккулев, диналъул вацал. Гьанже гьеб жо щибха? Гьеб жо буго, диналъул вацал, гьединав гьев чиясде, мисалалъе, гьанже руччабазул бицина нилъецаха, дол те аварагас абухъго, гӀакълуги гьечӀеб, динги мукъсана, нилъеца тӀад контроль гьабичӀунани унчагӀиро. Гьа, дузда тӀад контроль гьабизе кканцин нилъго рукӀин ккелари, диналда рекъон хьвадулелги, цо дагь яхӀ-намус бугелги, доб жо биччаларигиха. Дир рагӀана, гьанир рузманал жаницинха, дибирас вагӀза гьабулеб мехалъ, рузманал жаницин цо-цо рукӀунила трубкабаз жани. Гьа, гьеб щибха гьанчи? Аллагьасул рокъов вачӀун, анкьи жан цо нухалъ рачӀин нилъ, вагӀзаялъухъги гӀенеккизе, гьаниб бицунеб гӀамал гьабизги балагьизе рачӀин руго, гьанчи балаха, гьанчи гьани жани Аллагьасул рокъов, Аллагьасул гьоболлъухъ вуго трубки жани, гьев чи щив чи? Гьа, гьани жани чӀуваре, къватӀи гьев вообще-го чӀезе щуги. Гьа, зарал букӀин бихьул буго. Гьа, нилъеда, мисалалъе, кӀоларо давай жамагӀаталъ хӀукмуги гьабун, трубкаби отменить гьаризин абун, гьеб жо букӀун жо гуро. Ну, нилъеца Аллагьасухъе хӀинкъун, жив-жив чияса пикруги гьабун, нилъер бачӀин бугеб гӀелалъул щиб букӀин бугӀалиги балагьун, жив-живас жинди-жинди рокъо гьабихъали гӀаду. Эбел, рос кинав вукӀуни, жиндир ясги, жиндир васалъухъасги, мисалалъе, трубка бахъизе кӀолари, гьезде гьеб кьеларин абизе кӀолари. Хотя бы школалъинегӀан, рукъалда руссинегӀан ясахъ трубкаби щиб буго? Нужер ккун батани, нужер ясал дуда жани души жабо гьечӀин абун руг, диналъул вацал. Цо-цояз абу жал дила, мисалалъе, дагӀват гьабу ругила, дин бичӀчӀинабу ругил. Гьа, ясгун гьабухъах, васгун щай гьабувар дин бичӀчӀинабизе? КӀол батани, бихьинчи мун ватани, ингиун цо вагьабиясе дагӀват гьабихъахъу. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъеда гьеб буго бицун, нилъеца жив-живас рокъо-рокъо гӀадлу гьабун гурони, гӀадлу гьабизе кӀолар суал буго, лаб именно нилъер гӀун бачӀин гӀелалъул гьаб хьвада-чӀвадиги, гьаб трубкабад хурхунги, цоги жояд хурхунги ха. ХӀакъикъаталда Аллагьасул нигӀмат бугеб трубкаха, нужодги лъала, рокъоги вегун чан хъулухъ гьелъ тӀубаларе. Гьеб букӀингӀан доб хъулухъ тӀубайзабиз кканани, мун, мисал, Махачкала цо ругьел витӀиз ккани, мун ин ккун Махачкалда автобусалдги рекӀун, цо чиясде цо жоги абун, мун нахъ вачӀин ккола. Дов домашний трубка, восьмёрка бугони, хӀалихъ дулдасанги тӀубалаан, дулдасан тӀубайз кканиги, досулги лъал доб букӀин кколеб. Гьанчи гьеб жо нигӀмат буго, диналъул вацал. Ну, нигӀмат нилъеца хӀалтӀизабул буго, Аллагьасе киридахъги лъикӀлъиялъухъги хӀалтӀизабизе рес буго жо, нилъеца хӀалтӀизабул буго мунагь-хатӀаялде, наоборот, гӀасилъиялде. Гьеб буго Аллагьас жиндир нигӀмат жинде гӀасилъиялде хӀалтӀизабулеб мехалъ, гьеб жо буго, диналъул вацал, Аллагьасул кутакалда ццин бахъун жо. Гьеб жо нилъе данде цо къоялъ гьеб багъичӀо букӀунаро. Тол нилъеца долха. Цо заманалда рачӀуна дибирас аскоре, жамагӀаталда аскоре рачӀуна, жиндир васас дила яс хъамун йигила. Амма рачӀуна. Гьа, кисан хъамур жо дов? КьучӀ балагьар мехалъ гьелго трубкаба жанисан гьабур жо бату. Гьаб заманда ясги хъамур, диналъул вацал. Гьеб яс рекъезги рекъон гурони гьеб гьабизги гьабуваро. Нилъец хъамунин абуниги ха. Гьа, гьеб цура жо ккезегӀан цо заманалда закъа гӀадул гьабуни, диналъул вацал, нилъе лъикӀаб буха гьеб. А кколищин абуни, Аллагьас дуд гьеб цо нилъеца биччабихъе танани ха, Аллагьас цо нилъ къватӀи чӀвайзарун, нилъ суризарун, цо жо нилъер лъимадасан бихьизабичӀо букӀунар, диналъул вацал. Къуръанал жани Аллагьас нилъеда амру гьабун буго: «Къу анфусакум ва агьликум нара». Нужеца нужгоги, нужер лъимал, агьлу-хъизанги жужахӀалъул цӀаялса цӀунин абулеб буго нилъеда. Гьа, киндул нилъес цӀуниз ругел? Гьеле гьаб шаргӀалда рекъон хӀалал-хӀарамлъиялда балагьун дозул хьвада-чӀвади лъикӀлъизабулеб рахъ души жамунха. Нилъец цӀунун щиб гури, наоборот, трубкабиги цоги-цоги жо кодорги кьун, нилъец жужахӀалъул цӀада ритӀурудалги, дузда хадур нилъгоги инаро руго. Гьелде тӀадги, диналъул вацал, гьал ригьнабаз хурхунха. Гьеб суалги букӀан дуба гьаб АхӀмад Афандияс абун. БахӀарал рукъалда руссун мехалъ, нилъер лъала бахӀарал ун нилъер гьанчи магьари лъол мехалъ, нижер гӀемер бихьул жуха. Гьанчи доб бахӀаралъухъасги доб пурман босизе, долъул разилъи, мун пулан васасе ине, дуц инсухъе ихтияр кьолищин абун, цинги дур разилъи бугищин абун, добги суннат жолъидалха яс гӀаданалде цӀехезе, а яс гӀадан гури къоролай рукъалда инайгуни дулде обязательно цӀехез ккол жо буго. Яс гӀаданалдеги цӀехезе ккол доб, эменги инсу эменги хутӀизегӀан, гьалги гьечӀо, цогияц рукъал кьойгони, вац, вацасул вас, имгӀал, цогияв ругони, дозги цӀехез ккол жо буго доб обязательноха. А эмен, инсу эмен, гьанчи эмен гьечӀони инсу, инсу бачӀунариха ирга. Гьанчи гьаз рукъал кьойгони, суннатаб бихьизабун доб цӀехезха. Гьанчи гьеб цӀехезинги абун армехалъ, гьай, дойдил хасорталд унигил. Киде ячӀиналил лъаварил. Гьанчи щибиз ардой хасорталде? Салоналдги гӀодой кӀун 2-3 сагӀаталъ гьаб гьумерги красить гьабизе, прическаги гьабизе. Гьа, гьеб жоги гьабун, доб ригьнаде цебе гьабул доб, доб сордоялъ дой яс кьижулар. Кьижан дулъул прическа холлъу. Гьанчи ригьнадаги хитӀунги чӀун, гьаниб дуе кьуричӀо доб прическа хвезе бегьуллъу. Гьанчи хитӀун, гьаб буцӀун гьабура кукла гӀадинан, доб къоялъ, диналъул вацал, какги балар доз. Как балицги как баларо. Щайгурелъул доб какичури гьабун бугони, рас биччизабиз кколе, масхӀу гьабиз кколе, гьумер лъутлъаз кколе, дол лъура, дол ресницабиги гьадинги гьаб хитӀун буге, долги рортуле, гьаб бахарщин жо холлъидал буге. А как бал гьечӀо. Цо байчӀей как сабаблъун 70 сон жужахӀалъуб байз бугеб. Гьа, нилъеги лъидал мунагь бугеб. Нилъец гури додуре ритӀун ругел гӀарацги кьун, машинаги ккун. Гьа, инсу лъалареб жиндир яс кий унигали. Гьа, дов щибизе красицаги гьаюн, ячӀине дой чӀужуха чияр рокъой. Гьа, метес къоялъ бугонги кӀив къойс доб чурар мехалъ. Гьа, гьанчи доб бахӀарасда нормальный чияс ракӀалд ккварби, вуй гьай сон берцин йикӀанин, жакъа гьалъ йитлъар щибин абун. Нилъец босун мехалъ, машинабазул цӀехола битый, крашеный бугдан абун. Гьа, рокъой бахӀара ячӀиниго крашеный. Машина бокьувар нилъее, гьай щибунас нилъее йокьиз кколеб. Гьеб жо, диналъул вацал, гьелда жаниги кӀудияб мунагь буго, гьебго капурзабад релълъенлъи гьабиги, гьел салонабад иниги. Гьа, лак бахун малъада, малъада лакги бахун, диналъул вацал, чурараб какичури рикӀкӀунаро. Гьа, малъад лакги бахун, доб жиб-жиб какие какичури лъица гьабулеб? Радал яхъар мехалъ, гьанчи бахӀаразул гуронигиха, радал рахъар мехалъ, бахун добгун хӀалтӀуд уна, доб къоялъ какалги раларо, гьебго гьумерги букӀинариха басун. Гьа, щиб жабули, как балицги абула, гьа, рокъо щвамел жедесил къасе бахъун чурун, кинабго жо душ бацӀцӀинги бацӀцӀун жедесил рецӀилин. Гьа, додин рецӀунинги абун, дол тӀасищ ккезруги, дол къабуллъизищ руги. Гьеб жо, диналъул вацал, нилъеца бихьинаца цуда гьеб рахъалъан руччабад гьоркьон нилъеда рокъосан байбихьунха. ГӀадлу гьабичӀун, диналъул вацал, гьеб суал гӀадлуялде жамагӀаталъ гьадинан рузманалд бицун хӀукму гьабунинги абун, гьеб рукӀалид ккол суал гур гьеб. Гьеб буго нилъер хӀалихьалъи бугеб, нилъер цӀойлъиги бугеб. Нилъ унго-унго шаргӀги ккуна, нилъеца нилъерго бихьинчилъи хӀалтӀизабулеб букӀарани, гьел руччаби гьедин рукӀунаран. Гьедин гьеб тезе бегьуларо, диналъул вацал. Гьелде тӀадгиха, гьез рахун жал гьечӀи, гьаб гьурмад рахуни гьел жалги. Гьелде тӀадги, гьанч баккун мода кӀотӀуд жанибе гел вадит гьабула кӀутӀби понцӀезаризе. КӀутӀби понцӀезаризе жий берцин йихьизха. Гьанч кӀутӀби чӀахӀияв рачуналъ хадуб кӀутӀби гьечӀел рачуна ратила. Гьанч нилъер гьаниб батиларо, ну, Россиялда къватӀир рес бугеца, гьанчи гьал керен, силикон жаниб гьабун, гьанч керен кӀодо гьабулеб буго. Гьанч гьелдеги ирга щилариха нилъеразул. Гьан Дагъистаналдги чанги батӀ уже рагьунцин матилел гьедин гьарул бакӀал. Гьанч гьенирги хьвади журайли. Гьедин бегьуларо, диналъул вацал. Гьеб жо буго татуажин абун, гьал кьунсрул ретӀизги ретӀун, гьаб шакъи жанибе вадитги гьабун, искусственный гьадин бихьар мехалъ, как будто кьунсру жерего бокьар формаги гьабунха. Кьунсру гьарулего, кӀутӀбу церун, гьаб обводитги гьабун, кӀутӀбузул гьабул буго цинги гьаб формаха. ЧӀахӀи кӀутӀби ругин ккезе, гьеди гьебго татуяж, гьел жал, диналъул вацал, гьеб буго шаргӀалъ хӀарам гьабурщин жо бугеб. Гьелде тӀаде, диналъул вацал, гьелда жаниб буго медицина чӀезабур жо буго. Гьеб гьурма тӀада гьел гьарулщин жо гьечӀеб. Гьел кӀутӀбу жани гел гьаби букӀа, гьал керен кӀодо гьаби букӀа, гьал тату. Онкологический унтаби раккулуг руччабазул. Дару гьечӀонти. Дару гьечӀонтиха. Гьал рахун жацги, диналъул вацал, тӀон хуйзабул, диналъул вацал. Гьеб жо хӀарам жо буго шаргӀалда рекъон. Кинаб букӀаниги зарал гьабулщин жо шаргӀалъ хӀарам гьабун буго. Гьанже нужеца пикру гьабе, каблукал ретӀул руччабацха. Гьанже хъитӀизги хъитӀун рукӀун дол, гьанже долда жанигиха, цо доб жо жалго рорхаталан ккезариз. Гьанже мода гьечӀеха, 90, 60, 90-лан абун цо параметралги йицинги, йорхатай йикӀинги, гьаб гьанже модалда бачӀун гьечӀеха. Гьанже нужеца пикру гьабе, гьеб медициналъа гьаб гьадин рорхун гурони итлъанхъичӀ мехалъ, дузул позвоночникги букӀун гьадин хӀалги щунха. Гьанже лъимер гьабизе, естественный, доб лъимер къватӀиб бачӀуни, дузул доб бакӀал къварилъул буго, диналъул вацал. Гьанже щиб гьабули? Гьанже доб врачаз абула, дудил узкий таз буго, лъаларо щибалиго бугола, гьанже доб операция гьабул щибин дуде абули. Кесарево гьабула, чехьги къотӀун, естественный, Аллагьаса чӀезабура гуреб къагӀидалда лъимер къватӀиб бахъула. Гьа, доб лъимер букӀун цинги унтараб, гьедин гьабур лъимер, диналъул вацал, унтараб букӀуна. Щайгурелъул Аллагьас бихьизабураб нухасан къватӀиб бачӀинчӀонани, доб лъима, доб жани гӀемераб жо хисбаси кколеб буго. Гьа, гьелде тӀадги, тӀадкъар жо ретӀар мехалъ, таз хӀалтӀуваро нилъер ясазул. Гьанже тӀадкъар жо гуронанигиха, гъуркьан ретӀулеб букӀа, тӀасан ретӀулеб букӀа, долъ таз хӀалтӀиз дугьар, таз хӀалтӀичӀ мехалъ, гьебго лъимер гьабул мехалъ, гьебго кесарево ккол иш. Гьаб шаргӀалда жани, диналъул вацал, бокьараб жоха, Аллагьас нилъее лъурал нухал жани, обязательно нилъее дол жо жани сахлъи буго. Бокьараб жо жани. Гьанже мисалалъеха, мисал, простейший мисал. Туалеталда ар мехалъ аварагас нилъее суннаталъун бихьизабун буго квахӀ гӀатӀида раччизе тӀагӀарат гьабул мехалъ. Доб щай? Щайгурелъул квахӀ рахъалда нилъер кишечникал рукӀиналъ квахӀ рахъалда. Нилъ квахӀ гӀатӀид раччар мехалъ, доб кишечникалда цо дагь хӀалги щун, къватӀиб бачӀун жо цо дагь бигьаго бачӀуна. Дов чиясул бакьазулги жоги унти, диналъул вацал, дудас дов чи цӀунула. Бокьараб суннат босе аварагасул, бокьараб суннат хал гьабур мехалъ, медициналъул рахъалъан доб жо жани нилъее инсанасе дуда жани сахлъи буго, диналъул вацал. Гьа, нилъеца доб гьабул гьечӀо, телевизоралсан бихьизабура, цинги модабин абун, гьадин бокьа-бокьараб жо гьабул буго, гьелъин доб нилъ унтарал ру, диналъул вацал. Нилъер умумуде данде ккун, нилъер жани гьечӀ унтиги гьечӀо, цинги. ШаргӀ Аллагьасул нух кквечӀунани, гьеб нилъегоха, тӀоцебе зарал букӀуна, диналъул вацал, дулда жаниха. Цоги, доб нилъеца ригьназул хӀукму гьабун букӀинчӀеха, доб гьабиялъеги, диналъул вацал, тӀоцеб иргаялда гӀилла букӀана, гьал заманалда ригьин гьабиз дов чиясе бигьалъи гьабун, заманалда дов рукъалда руссина. Щайгурелъул доб гьаб холь-толь гьал гӀадатазгиха заман анагӀан цӀикӀкӀуна бугеб, гьел жацги, гьел харжацги чанги чияс ригьин гьабичӀого тола, чанги сонабац нахъ бахъулдовха. Гьебги букӀан дуда жани, цинги бигьалъин абун, заманалда дол лъимал рукъалда руссинариха. Гьеб цинги гьебгиха, гьанже нилъер чанасха доб хӀукму тӀубай. Нилъеца гьаниж жани Аллагьасул рокъо коралги рорхун гьабур хӀукму буго. Гьа, чанас доб тӀубайзабул бугеб. Гьабул бугелги ратила, ну гьабул гьечӀелги лъидал рукигӀанги. Нилъе-нилъеравги рудул, лани жани гӀодор кӀаразулги чангияц гьабичӀо. А щай гьабичӀей? Руччабахъ хӀинкъун. Руччабазе гӀадлу гьабиз кӀвечӀо, дол бергьун, дос цинги жидего бокьа-бокьухъ гьабун. Бихьинчилъи къварагӀун, диналъул вацал, цо шаргӀ кквез кканиги, бихьинчилъи къварагӀун. Нилъеца гьабур хӀукму борхун ккоргун, доб жо кквез ккеларила. Чи хвез ккелари доб жо билълъанхъизабизе. Гьелъ нилъ цойги дуде тӀад руссин руг жигигиха. Доб жо цӀисанго нилъес тӀад чӀун гьабиз буго, дуда тӀад кӀуди комиссияги гӀуцӀиз буго, доб жо доб цо батӀайс билълъанхъизабиз кколо, щиб жабунгиха. Додинан биччан тез бегьуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб ригьин цӀаялъул шаргӀалда рекъон цинги гьабизги заманалда, долъи чӀезабураб заманги букӀун, диналъул вацал, лъимал дила 20, 22 сон. Леб возрасталда лъимал рукъалде руссинаринха. Жиго муфтиясги абу жо буго гьеб, гьеле гьеб возрастха, 20-21 бищун кватӀун 22 сон. Тез бегьувар, диналъ вацал, цӀалун ругила, цӀалун лъингӀанинги абун. Дуц дур яс цӀалун лъингӀанин танинги абун, дой цӀалун лъина долъул шагьват чӀварлъу. Дуба къватӀи васоги ясоги цадахъа гьагьакьа кьеуда нилъги аскӀов гьечӀ мехалъа цӀалун ругинги абун, дол лъиц билавул, диналъ вацал. Рукъалд руссинаруни, рукъал кьел дой, росус абила, гьай цӀалуги йикӀана, гьанж дуц жаваб кье гьалъул цӀалиялъулги, бокьару гьабе дос, дов дойгун дуба квартираги ккве, бокьару гьабе дос лъинаб долъул цӀали. Гьелда тӀадчӀи гьабиз ккун, диналъ вацал. Нилъер умумуцги гьелеб возрасталъа тӀаде рорчӀизе тулароан, диналъ вацал. ЧӀахӀиял цӀехеха, ну чан собамилъ рукъалд руссаран цӀехе. Гьаз жакъа гӀадин 30 сонин, 30 сон щиб букӀунеб рукъалд руссинан? Нужец пикру гьабе, балугълъиялд вахун ун вуго 15 сон, 15 соналъ дов чияс жаниб буго дов жуха. Как байз, какищ дос бале, рабитӀащ дос гьабиле, Аллагьищ дос рехселе, дов шагьватгун жаниб. Бер къарщащинха толохӀун чӀужугӀадан цееги тӀамизаюн, досул гӀибадатги цоги жуги щиж букӀун. Нилъец жаваб кьез кколеб буго умумуц. А гьел гӀадатал нилъец риччан танани, конечно, нилъ кватӀизги кватӀилигьина гьаризе, 25-30 лъималги рахина. Нилъер гьаб сафар моцӀ лъунаги буго, гьанже сафар моцӀ жаниб букӀун, диналъ вацал, ахир арбагӀин абун, арбагӀ къоха гьеб къо, цинги балагьалги рачӀуни, цинги сафар гьабизги лъикӀаб гьечӀин абулеб къо бугебха. Гьелъул цо гӀатӀидаб бицин нилъер заманги гьечӀо, къокъ абун абуни, гьеб къоялъа садакъа гьабизе, цинги суннат как байзе, цӀалуле, цинги азкарал, дугӀаби буго. КъварагӀар чияс доб гьал календарад рукӀун дол. Даже цере ар календарал рукӀунигиха, сапар моцӀалдги бегун, ахирис доб среда арбагӀ къоялд беге доб страницада, цинги гьаб календарада гьеб къоялъ хасго гьаб Нурул Ислам гьал календар, дицали цо тӀамча рихъун цин рачӀун рукӀан доб календаралъул гьарулел жал руго гьеб къоялъха. Цинги цӀалул дугӀа буго хасабун, цинги бале суннат ункъо ракагӀат как буго, жив-жив АлхӀамад хадуб дура цӀалуле Къулгьу, Инна анзалнагьуила, додин сураби руго, цинги бакъанлъаралса маркӀачӀуд гьоркьо гьарул жал руго, АлхӀам цӀали 12 нухалъ, Бисмиллагьи чамалиго нухалъ, Бисмиллагьи ллази ла язурру, гьеб 100, Ла хӀавла ва ла къуввата 100, Инна анзалнагьу 100, аварагас салават 27 нухалъ хас гьабун, цинги даже цойги буго, бажарар чияс гьабиз бегьула, доб шакъиялъ, шакъин абун, ну, доб загӀфаранин абул шакъи букӀуна, специально додин жо хъвалха. Доб щвани долъ гьабун, цо тӀанчидги хъван, аятал руго хас гьабун, цо балагьадас цӀуниялъе хъвале, дол аятал хъвазе хъван, доб тӀамач лъелъги бегьун, ялъунани суркӀидги хъван, тӀад лъинги тӀун, доб лъин гьекъезе додин жалги руго. Ну, цӀехон гьаб календарасан, диналъ вацал, гьаб тӀалаб гьабеха къварагӀар чияс, цинги гьаб арбагӀ къо хайб, именно гьаб бачӀин бугеб среда ккола гьаб къо. Цинги щиж гьабеха гьеб. Цинги гьеб къоялъа садакъа гьабизги гьеб, ну, гьениб хъван букӀина буго хирищин жоха. Цинги гьелда хадуб букӀун нилъер РабигӀул-аввал, мавлид моцӀ. Цинги гьеб нилъер гӀага-шагарго ккез буго, цойги рузман бачӀин буго нилъерха, хадус рузманги бачӀун, суббота ккели ккоди, тӀоцос къоха. Цинги долъул нилъеца, иншалла, хадуб бицинха, мавлидалъулги, мавлид моцӀалъулги, гьеб моцӀалъ нилъец гьариз бегьулел мероприятиязулгиха, Аллагьас хъваматаб. БачӀар тарал садакъа цӀализе. Ахикь бал машгида цо диналъ вацас 1000, цо диналъ вац 3000, цо диналъ вац 1500, цо диналъ вац 1000, цо диналъ вац 1000 гъурущ. Мадрасалъе цо диналъ вацас 4500, МухӀаммад Гъазил вас Расулил кафарат 5000 гъурущ. Гьар рузманал бакӀарун буго 11820 гъурущ, цо диналъ вацас 1000 гъурущ. Цинги нилъец доб рузманал абун тӀанха, гьаб рузманал нилъец бакӀарилин, доб ясазул мадрасалъе, доб отопление жоялъе абунха душижу. Доб бахълъухъ кӀудияс абулеб букӀун, диналъ вацал, доб мехалъ гьаб жеги дин гьукъун бу мехалъха, гьаб балъго мутагӀилзаби балъго цӀалдол мехалъ, доб подвал жани гьадинан, доб бахълъухъ кӀудияс абулеб букӀун дов гьани Буйнакскалдги букӀун буго сурухъха. Дос абулеб букӀун гьаб шура, ну, Буйнакскалде доб мехалъ шурани абулеб букӀун, гьаб шураялъул агьлуялда лъайз букӀани дила, Гьал мутагӀилзабилъ сабаблъун Аллагьас гьаб шагьаралъго нахъчӀвал балагьал дила, гьаз гьал мутагӀилзаби кодоб ккун хьихьиланила. ГьедигӀанги хири жо буго, диналъул вацал, гӀелмуги, мадрасги, мутагӀилзабиги гьениб гьабур жогиха, кигӀанхъацинги бахинари. Гьеб кколцинги садакъатун жариятун, кири лъунар садакъа. Дуц, мисалалъе, цо мадрасалда кинаб букӀаниги дур кумек гьениб бугонани, гӀарцулъун букӀа, квераллъун букӀа, рагӀияллъун букӀа, гьеб жо буго, диналъул вацал, гьениб жани гӀелму цӀалула, дарс кьола букӀа мехалъ дуй кири бачӀун жо бугеб. Мун чӀаго вукӀа, хун вукӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьелцинги кӀварас кӀвар жо гьабе, диналъул вацал, гьениб къватӀир чӀун, гьениб чӀел чагӀи абун буго бичдобали. Гьеб бакӀарул жо нилъеца жакъа, иншалла, гьеб мадрасалъе кьелха, Аллагьас хъван батани. Цо сагӀат бачӀине сафигь дуеги, сафаралъ вахъаян буюрухъ щвараб, щолев дуде тӀаде кӀудав ГӀизраил, амру-нагьюялде хилифлъи гьечӀев, гьудул-гьалмагъ гьечӀев, цӀай гьаби гьечӀев, цӀарабул жалалде рухӀ босун толев, тепси тӀагӀамалъул тӀутӀаллъуниги, тӀири-мукагӀалъи дуй гьабуларев, гьарун гурхӀел гьечӀев, хӀелун цӀоб гьечӀев, хӀадурлъи гьечӀилан балагьи гурев, Бичас буюрараб амруялдаса расул къадаралъги жив таруларев, тухум кьибилалъул хал гьабуларев, гьитӀинав кӀудияв батӀалъи гьечӀев, бечедав мискинав, пакъир-залимав, гӀазаб-рахӀматалъун гӀахьал гьавулев, хӀинкъараб лахӀзат, хӀалщараб сагӀат, шакъи-сагӀи лъалеб ахираб хӀукму, огь, кӀудияб амру, ишкал гьечӀеб хвел, Аллагь гурхӀичӀони хъунтараб талихӀ. Огь, халатаб сапар, ургъалил тарихъ, тӀачи вуссунареб абадияб рукъ, о, дирго пакъирлъи, къуталъудалъи, къватӀив лъугьинелде гьечӀеб хӀадурлъи. Диналъул вац-яцал ратӀалъунилан, тӀокӀаб кантӀи гьечӀеб гьаб рекӀел къвакӀи, къадар тӀаде щварав фарз вархун индал, дунго анив чӀезе хивалдай буго. Хваразул аразул кициги тӀамун, тӀохде балеб цӀалъун гӀибадатги тун, гӀумру гӀажалалъул ургъелги рехун, рахӀатищ бокьараб дуе, факъир нафс? Дуниялалъул боцӀухъ чорхол жанги лъун, хун ракьалде индал дуй щиб батилеб? БидгӀа-гӀадаталъе лагълъиги гьабун, гьадинго иш телеб Аллагьасул шаргӀ? Иблисалъул нухал берцинги рихьун, Расуласул мухъилъ мун рекъон ккелищ? ШайтӀанияб амру тӀасаги бищун, ТӀагьа разилъилищ дур хьвадиялда? Дуй гӀоло хвелалъул кьогӀлъиги чӀамун, чӀарбидаве гулев инсан вукӀинищ? Дур къоял тӀагӀиндал къадарги хисун, къаникье лъугьунев чи ватиладай? Чан мун гӀадав гӀашикъ анищалдаса, ажалги цебеккун ракьалда лъурав, рокьаралщиналги гӀодизе тӀамун, гӀазабалъул тӀокӀги живго лъугьарав? Гьанже тӀаде вачӀун Мункар-Накирас, дур БетӀергьан щиван хитӀаб гьабидал, гьезие жавабалъе дур хӀал кӀвечӀони, ахӀи-банчӀагоял рачӀинищ духъе? ЧӀегӀераб хобалъ мун данде къалелъул, къварилъи борхизе ихванал ругищ? ЧӀадагӀан хирияб дуниялги тун, лахӀдуялъул лъедал лъиде мочӀалеб? ЧӀухӀараб карават гӀуцӀухъеги тун, гӀайиб гьечӀищ дуе чӀарбидавеги? ЧӀахӀиял рукъзабаз къайиги сукӀун, хъаданиб гамачӀлъи рекъелищ дуда? Рекъанщинаб ретӀун къачӀадарал дуй, къвалал гьечӀеб горде кинан лъутӀилеб? ЛъикӀаб-тӀокӀаб кванан квешараб дургьан, кваназе бегьилищ хабал борхьаца? Халикъасда цеве чӀарал къояца къваригӀина дуе гьабураб гӀамал, мазрагӀалъун кьураб дуниялалъул. Лъала дуда къимат гӀарасаталда, гӀадлу диваналъе цӀар ахӀун хадуб, хӀасуллъила дуе вуссунеб маъва. СахӀаифал рикьун ратӀа гьаридал, гьениб щвела дуе мустахӀикъаб цӀар. ЦӀадирабаздалъун хӀисаб гьабидал, хӀажалъила дуе къо щуябго как. Шарик гьечӀев магӀбуд дуда ватидал, батизе бокьила диналъул ихлас. Агьлу-суннатазул рохел бихьидал, хьул лъела мискин дур чӀаголъиялде. ЧӀалгӀаде риччарал къоязда хадуб, хашадила пакъир мун махӀшаралда. Мунагьаз мехтарал мужриминалгун вантазур явмаян амру гьабидал, гьанже талихӀ къараб дур къаркъалаялъ, къестилгун гьабилеб гьабун те хӀисаб. Гьалдолеб жужахӀалъ, бухьулеб къокъа, фаржигӀнаян ахӀун хвасарлъуларо. Халидунал абун цӀар лъун хадуса, цӀобалде хьул лъезе бакӀ хутӀуларо. Хун хадур рорчӀарал чӀаго кьижараз чӀамулин рагӀичӀищ кӀудияб гӀазаб, гӀумру гъафлаталда араб къавмалъе къачӀараб лъаларищ руссине жужахӀ? Жагьлу гӀузру бачун мун гаргадани, Расул гьечӀищ витӀун таблигъ-таклифгун, кинабго халкъалъул тӀаса вищарав, дагьаяс лъураб шар щун гьечӀищ духъе? Гьелъул шурутӀалгин тӀолго арканал камил гьарун гьечӀищ гӀуламааца? ГӀузру бихьун рохса мусаннифзабаз рехсон гьечӀищ дуе мактубатазда? Машрикъ-магърибалде мун щвананиги, щвезе гьечӀо дуе гьадинаб нигӀмат. Гьаб дуниял сверун мун тераниги, батиларо дуда дин гӀадаб жавгьар. Диналъе гьабулел мушрикиназги каламуллагьалде иман лъоларел, «Инна дина гӀиндаллагьил исламан» абураб аятил нигӀматазул хан хвезе вукӀиналъи лъидаго лъалев, лъараб мумал тейин такъсир хӀакъабищ? Гьанив чи тунгутӀи загьираб амру, унеб бакӀ лъангутӀи кӀудияб гӀайиб. ТӀанкъварун шартӀ абун мун дагӀбадани, дудаги гьикъизин гьабун те жаваб. ТагӀлим-талкъин гьечӀин рухса бокьани, рехсезин хӀакъикъат хӀалихьатаб нафс. Сардил макьу къотӀун къалъул рахӀатун, хӀалал-хӀарамалъул хал гьабичӀони, гьурмада къикъ мун жаниб хӀинс бекьун, бокьухъе хьвадизе заман кин щвараб? Мун цӀунулеб гӀилму гӀадада тейи, гӀураб хусран буго дур базаралъул. Дуцаго цӀунулеб боцӀи-хиралъи, лъалебдалъи буго дур гӀакълуялъул. ГӀарцул тавушалъул, щуфа-хъаралъул щвечӀого чӀогеян лъица малъараб, лъикӀаб къайцӀаялъул цӀар ахӀаралъул, цӀум гӀадин воржани гӀакълу кьурав щив? Шалилазе толеб тарикаялде тезе мех щун гьечӀищ рекӀел балагьи, берал къанщун хадуб кодоса унеб, кида мун гӀорцӀилев гьаб магӀишаталъ? Тавбу-тасбихӀ гьабун гьадин хьвадизе, хьулдай бергьун буго дур гӀафуялде. ГӀисян-фискъуялда къоялги тӀамун, къуватдай дур буго цӀадал лъугьине. ЦӀоб гӀатӀидав Аллагь Гъафур вугилан, гъафлаталда чӀей гӀакълудай буго. «Лайса лил инсани илла ма сагӀа» аятниги гьечӀищ далил бокьани? Дуе жакъа кьурал нигӀматаздасан метер гьикъулеблъи якъинаб гьечӀищ? «Ва гьум юсъалуна» абун букӀаго, кӀудияб иш буго шукру тун хьвади. «Ва ин минкум илла варидугьа»ян аят цӀалулаго хӀал хисулареб, хӀикмат гьаб ракӀалъул щулалъи бихьун, ширк-нифакъалдаса бацӀцӀад батани. «Ва ма халакъту»ян аятги рещтӀун, лагълъиялъе вижин загьирлъаниги, залимаб нафсалъул чӀухӀи бихьидал, хӀинкъи ккола суъул хатиматалда. Халкъ бижарав Аллагь мун гурхӀичӀони, хӀелун дун кӀанцӀизе бакӀги гьечӀелъул, чӀового щваниги дурго гӀафлъидал, гӀафу гьабун ваче ахираталде. مولاي صل وسلم دائما أبدا. على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан.